បាទសូមគោរពនឹងជម្រាបសួរអស់លោកលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញានិងទូទស្សនិកជនទាំងអស់ដែលកំពុងតែតាមដានទស្សនាការផ្សាយផ្ទាល់របស់ស្ថានីយ៍ទូរទស្សន៍ TNM សម្រាប់នៅពេលសមនេះហើយថ្ងៃនេះគឺមានកម្មវិធីពិសេសមួយគឺកិច្ចសម្ភាសន៍រវាងលោកគ្រូអសតបុរាណសញ្ញាគុណភ្លុងដែលនឹងអញ្ជើញលោកគ្រូមកសម្ភាសន៍នៅថ្ងៃនេះហើយអសតបុរាណសញ្ញាគុណភ្លុងគឺមានល្បីល្បាញជាយូរឆ្នាំណាស់ទៅហើយដែលធ្វើឲ្យបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងនៅក្នុងទូទាំងព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជារមែងតែមានការសប្បាយចិត្តនៅពេលដែលបានប្រើប្រាស់ជាមួយនឹងឱសថរបស់លោកគ្រូពីដើមបងប្អូនយើងដែលមិនទាន់មានកូនដែលការយូរឆ្នាំហើយអត់មានកូនតតែសោះប៉ុន្តែបន្ទាប់ពីពិសាជាមួយនៃឱសថបរានរបស់កូនភ្លោះនេះធ្វើឲ្យគាត់មានបុតគាត់មានការសប្បាយចិត្តនៅក្នុងរង្វង់គ្រួសារផ្ទាល់តែម្ដងដើម្បីកុំឲ្យខាតពេលយូរក៏សូមអនុញ្ញាតជួបជាមួយនឹងលោកគ្រូធំទាំងអស់គ្នាផ្ទាល់តែម្ដងបាទជំរាបសួរលោកគ្រូបាទបាទសប្បាយចិត្តណាស់ថ្ងៃនេះបានជួបលោកគ្រូនៅថ្ងៃនេះហើយលោកគ្រូមានពាក្យបិចអីដើម្បីនិយាយទៅកាន់ទូទស្សនិកជនយើងដែរទៅពេលនេះបាទបាទបាទសូមគោរពអាយកដំជាទីគោរពហើយគណៈធិបតីជាទីគោរពហើយខាងលោកអើយក៏សូមព័ត៌មានខាងក្រសួងសុខាភិបាលខាងប៉ុស TNM យើងបាទ TNM មកធ្វើបទសម្ភាសន៍ហើយអញ្ជើញញោមបាទមកឡើងប៉ុស្ខាងទូទួន TNM របស់យើងនេះបាទបាទបាទអញ្ចឹងខ្ញុំបាទមានពាក្យអីប្រមាណច្រើនប្រមាណទេព្រោះចង់ដឹងអំពីអសុទ្ធទេបាទដល់ពីអ្នកដែលហូបថ្នាំទៅមានកូនទូទាំងប្រទេសហ្នឹងបាទហើយពីព្រោះធ្លាប់ជួបលោកគ្រូយូរហើយហើយលោកគ្រូនៅតែក្មេងដដែលប្រហែលជាមានលក្ខណៈពិសេសមួយសម្រាប់លោកគ្រូលោកគ្រូអត់ចង់ចាស់ទេចង់បាទព្រោះមានអ៊ំចាស់ចាស់ខ្លះហើយជួបខ្ញុំតាំងពីកាយ3បាទណាកាយ7គាត់ថាមិនលោកគ្រូក្មេងជាងមុនខ្ញុំថាអត់ចង់ចាស់ទេព្រោះលោកគ្រូអត់ដែរឈឺអីផងបាទអត់ដែរឈឺដូចគុណពវៀនដូចលើសឈាមលើសអាសិចលើសខ្លាញ់លើសជាតិស្ករអីគឺអត់មានទេបាទព្រោះថាសារបានចំណុចហ្នឹងណាបាទបើអញ្ចឹងសូមសំណូមពរឲ្យដូចជាបងប្អូនយើងឥឡូវហ្នឹងវាចេះតែវល់វល់ផាត់ភ័យរឿងជំងឺរោគាយើងអញ្ចឹងហ្នឹងគូបាទបាទផាត់ភ័យអំពីខ្លះទៅថៃទៅខ្លះទៅសរិនទៅអីណាណៃវល់វល់អស់ហើយនៅក្នុងប្រទេសខ្មែរយើងបាទអញ្ចឹងសូមទំនោមពរបងប្អូនយើងទាំងអស់លោកយាយលោកតាខាងគណៈធិបតីអីទាំងអស់ហើយយើងត្រូវថែរក្សាសុខភាពយើងដូចខ្ញុំបានអញ្ចឹងអ្នកខ្លះជួបខ្ញុំតាំងពី97កាមុនមិនចាស់ជាងមុនឥឡូវមិនអីកាមុនចាស់កាមុនចាស់ហើយឡើងក្មេងជាងមុនបាទអានឹងពាក់ព័ន្ធយើងហូបចប់ផងពាក់ព័ន្ធយើងសិក្សាអំពីយើងដូចជាថែរក្សាបាទហូបសុខភាពយើងរក្សាហូបតែខ្ញីទៅបាទបាទដូចជាអាហារដែលកំឲ្យមានជាតិប្រើថ្នាំដូចជារបស់បីសះនិយាយរួមចេះទៅបាទយើងត្រូវជៀសឲ្យបាន 90% ឬមួយ 99% បាទបាទអរគុណណាស់លោកគ្រូបាទបេះដូងយើងវាមានតាមឈាមល្អបាទបាទដំណើរការហើយវាមានកម្លាំងមាំមួនបាទអរគុណលោកគ្រូសូមកាត់ប្រសាលោកគ្រូបន្តិចហើយអសតបរានសញ្ញាគុណភ្លោះរបស់លោកគ្រូនេះតើលោកគ្រូចាប់ផ្ដើមនៅផ្ដាល់ជូនលោកជូនចំពោះបងប្អូនយើងតាំងពីឆ្នាំណាដែរទៅលោកគ្រូបាទមើលយើងតាំងពី93អូតាំងពីឆ្នាំ1993ម្លេះបាទបាទបាទឥឡូវវាចូល20ឆ្នាំជាងហើយលោកគ្រូណាបាទបាទហើយធ្វើដូចម្តេចដែលធ្វើឲ្យបងប្អូនយើងដែលគាត់មានជំនឿជឿទុកចិត្តអំពីអសត់របស់លោកគ្រូដែលគាត់ធ្លាប់គ្មានកូនរៀបការមួយឆ្នាំពីរឆ្នាំរហូតដល់ខ្លះដល់10ឆ្នាំគាត់អត់មានកូនទេហើយឥឡូវហ្នឹងគាត់មានកូនមានអីតើលោកគ្រូមានលក្ខណៈពិសេសអ្វីឬក៏អសត់ហ្នឹងពិសេសយ៉ាងណាដែលធ្វើឲ្យគាត់មានការជឿទុកចិត្តនោះបាទអូហ្នឹងកាលពីដើមយើងតាមដានពីអ្នកដែលខ្វះខាតខាងប្រព័ន្ធមេជីវិតបាទអញ្ចឹងណា
rồi mùi xào rồi mùi hộp ấy tới về chọc xào khang spam khang mê dịch vật mạnh dân cho luôn tới miền cầm lăng chấn dương thử đà chư nó lỏ lỏ đà mà sọt ná đà rô cái chuyện ná đà vì miền cầm lăng tư đồng địa chiêm chiết khlanh rồi mùi bà bọn chiết khlanh rôm tam bà bọn ta sai cho là vẻ chỉ vẻ dương dương miền lửa xích được khá nhấn ở về chậm ran chân ở hơi về miền cầm láng spam bằng chân châu kháng miến cùng ngoài bạn anh chẳng bị thả ở sọt nắng từ dương tam ta đàn bên chết thả ở sọt dương xòm từ mà rồi một pi rồi một tê bạn dương hiệp thiệp thả ở sọt mà đá ấm nâng đôi chết đá ấm dương dây thả xa mạnh chứ bạn đôi chết sọt cầm ra cùng bạn vì miền ở vậy khác là nó không năng về miền chiết cho bảo vệ về miền sai tắc bảo vệ về miền thiêng bảo vệ về miền mẹ bảo vệ về miền chiết tắc vệ và man và man đôi mình nuôi dưỡng chẳng á bạn nuôi dưỡng về miền chiết tắc bay lít cả là bạn chẳng bơ mình nuôi dưỡng bơ miền chiết tắc đã bay lít về sao ấy bạn sao ấy bạn cái scam scam bơ dưỡng lừa chiết tắc về từ chiết thoát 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 vì ở miền cầm lang cầm hai từ chiết tiệt tắc tiệt ấy thế nhé bạn chẳng dừng lại đăng ở mặt đất để bị xóm rốt cái chết năng vì rốt cái chết năng ai đôi chờ chùm ngư dưỡng ở phía ở đó tư mà rồi mốc đôi chờ bịa cha mà ra mình dạy không thế bàn bà ở mặt đầu thế bàn bia chư ở hay buồn về hồ hộp bà buồn về hồ hộp cứ bàn. Cô thân đạo dị vật dưỡng đó bà ở côn năng là cô hay bắt bớt sót rồi bắt lục lục phần này khang xong sót chun từ đó bằng phổi dưỡng hay lục lục sang kết khơi thà miễn bằng phổi bị chia chun dưỡng tràn tế đại qua tại rib cá hay ở miền cồn bà được không dưỡng mơ chỉ ai cả xa cồn chờ nhom dưỡng giấy clay mà ông dưỡng giấy thà chăn nắm pi pon đọc phẩm buồn bạn việc ban chấm nuôn bà chia mà rồi nhà chiêng bà nhà để ban cồn nhà cla ớt cồn một phay mùi chăn nắm bạn đã khá phèm cho năm bay cho năm tập phèm cho năm bay đọc cho năm áo cho nơi rồi đây và tầm khăn áo rồi nơi rồi đây hãy nhầm mẹ thay cho đặt thay thế miền lây tôi sắp dịp hỏa tăng được nông cho năm bị toàn đầm bốn nữa nghe và dân chạp đi ngày muối ngày muối khai prám cô bàn chờ lại bàn có bàn đầy bàn chân cá mà ngay bay buồn nè nó đầy tề màu là khu tới là khu chẹp có sắp bàn bu mới tới nè nếu bị đại quạt lọp miếng côn nếu bị miếng côn quạt sáu bài chật mệt tên nè bà thầy trong chụp clip xu từ đó là lục cú tôi mình tên bà thầy lục cú căn nơi xa khá ná phải cho bọn này lục cú bà nhóm bà thì rồi ngày nhóm lụ được căn nơi xa khá phô chứng tông bà thầy xin kết khơi bọn ôn phải chìa bọn chương nơi tu trang bà tê mò bị kháng khát ná khá lúc con nơi ta rít cho đi phân bình tê đại một chiều chì mùi nâng sốt bà ràng đi bà bà dưới tới dương miên trấn khúc khát bọn bà hộp hiện chớ như lúc đồng quýnh đồng quýnh chớ như chiêng này bạn bạn hay lưu lúc bây ra lực hữu đó chưa đó chưa miền bật lưu phong ấy bạn bọn nhóm bạn bạn bật lưu đai phổ tùy bọn bạn lực hữu thông nó có bạn bạn lưu giấy muối phổ mùi bạn nhóm miền hữu xa mà đây tất cả bạn bật lưu đai tại phổ tùy bạn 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 hay xin khâm tha bọn phong bật chi bật chướng đại bàn lưu sô đầm đặc biệt đại quạt cầm phong đại biên ca bọc bạc chất đại miên côn trao đường kê đúc hay trong bàn côn trao to phu đôn ta và to tiết cư complex chi mùi nâng ở sân bàn xây nhà côn lúc đại mì chung môn bây là bàn chỉ dư cho nam nạc ta hai biên bật sân tập hiệu khúc to tại mặt đồng lần này trong đăng tha ta bọn phong dương có miên rõm sở bài chất dân nát dương đang tình chuốc chi mùi nâng clip video là bọn lực lưu đại thu lập bàn phía chỉ muốn được phụ quát từng ở kia xong chơi bạn bọn con này là bàn chia chẳng ngư chơi màu đó thì hạ sát bàn nhà cô phụ lấy và chẳng được phụ xong ạ nhà xong chứ bọn cũng thiết là một giây phía phất chất hai giây hai nhân biết á tôi đang tôi thua hết và ai bài bàn chia hay ai sợ bài chết hay ai mà tao chết là cứu ai là cứu không thể quát được thiết một giây là phía phất một giây là phía cho bạn lo hết xong mà riêng cái món dây bạc qua thì ở sắt pe để sắt anh thành dây nhất sắt thoải mái nhất và trong lực lượng xong ở nhà thầy bọn thì tìm người mân đấy miền tàu này á bài lực lượng à bài trong nhà con phải nó khát nó vậy thật vô không chà
hay đăng tin là mất đại hậu và sắp ra thì nhà con thua nó không tây miền câu nữa rồi hay ấy bằng đại chất mà tinh là sắp ra thì nhà con thua đấy tinh nhau miền tây đăng tam là dâu trà trà ở trong tối lâu và mặt thứ đấy rồi bông tắc trà không có đau chống sắp nhận cái này thay bông không hai bị một mà ăn con mà ăn thân lắm trà là anh chụp cháy rồi đó trà anh thấy á cũng là ai cho nghe là cũng sẽ bao con chén vừa vừa thiêu nhưng vừa thiêu chén đó vừa thiêu như như chén đó nhưng dạy thành lấy á để cạn cạn đó ai chắc có đây chúng tôi ăn thịt sườn đây chúng xâm dân nhóm chúng xâm đây thành trong chúng tôi là ta chôn một ta lên và chắc ba là cũng xâm xưa và dạ và thiên thế quay tăng là nó thêm lấy ai cho bà lo hết á bà ta slap và slap ta mua nó đang là đang là cho bà lo hết á con sấy á và trong các con chả là tầm nguyên tây tư hết đấy dạ là cùng chẳng ai bàn nguyên tây tư mà ăn khai ấy làm khai à, toàn đăng là sấy phó hết đấy à chẳng à, nơi chòm trái nơi một đông nè nơi một đông chết được xa không làm vậy nhưng bị muốn thuộc miền này đập bị cày máu miền xa chẳng tới chẳng miền xa tới toàn miền đỏ bàn bớt năm rồi hộp năm là khổ nước mình miền vịnh nhâm ọt côn đập thèm năm mai chà đập bị phật năm nhà côn luôn đang tới miền bàn năm là khổ bị cày xả sệt nè à thật tới của miền bàn côn luôn chẳng chà vậy tới cho đập làm năm nhâm năm là khổ tới miền côn là mò ấy bàn bàn khai ấy bàn phật thèm ngay được bay khai côn nhóm cạn bốc khục cả lô chết bay cả lô chà hai sao cô phụ bố mọi lòng cả hòm chà bình chất đó nó hết vài chất rồi mình phơi men tê nào say phết tâm bán này sau nọ pí thèm mày pét mà rồi cay bay chà nam được hút bớt chỉ sạ sẽ bớt chỉ cay mà nhầm hậu bắt đo cả lá hóng ở đó là thiệp với bớt chỉ miên men à chắc là con phải bàn mà lụa về đó chà lụa về lụa khủ chà thế mà con em biết đó một đường thằng con mà ai chắc là mới bà ăn coi màn sáng thì mình mở món má ớt phổ mối chân nám là khủng chà ai bà con chân nám bằng ớt tiên là cái bài một đầu là hết và ai mới là hôi bò là mán bằng hôp à cả lá thong không mán là khủng chà ớt thiến tịch đài hai mặc hai chia hay à, mặc hai chiếc đang là miên mỏng nữa và miên sắp hố về để hộp cho tỏ sắp hộp anh chân là nếu là dân hộp và thân mình tới thì miên làm lại chương mình ấy miên đó là của miên chương mình ba à chút tùy ba ọt sợi chua phải em chà ăn lì y việt đã ao chà ồ ai chắc là con phó nữa dạ con phó ba ba là ban đầm mối ấy trang ban mán mán pi đồ ba do sấy và hai ơi chú ơi chất chú ơi nhóm chú mua đà rập ba luôn ba tại cái về pha làm cơ bà bận toàn pì lục nẹt đừng bỏng ổn chút trên để chân đừng off ban trơn na chỉ mùi đừng cây sầm phía có được chi chụp chỉ mùi đừng bỏng ổn dương cọp miên cà sầm bay chất âm pì miên côn có được chi côn phồng nước cứ chỉ mùi đừng lực lưu thông toàn tại mặt đồng à lấy nên dương trong chấm tiếp xu ta đó là lực lưu thông bận time tiết phong đại tha ta sẽ chỉ mùi đừng xuất mặt an sinh nhà côn phồng bọt lưu miên dương miên chỉ bắp ăn mình nhạt chứ bắt luôn trên pi cửa xuông mình thuê ấy bom ôn dương miền ca bọn bạn chợt thấy ở sát khay khay co miền bành hà chết bành hà cho nó tệ xong mà lực lượng chui về chợ mình thay mình tích bạn mà cho nên xong mà group đang là ngân hàng thế bên đây chỉ group hàng cửa xuông sát khay ba chỉ group
ខ្ញុំបាទអត្តលេខរបស់ក្រសួងសុខាភិបាលមានអត្តលេខអបសអសតបរានសញ្ញាកូនភ្លោះ0053បាទបាទអញ្ចឹងនៅក្នុងប្រចាំខែមក6ខែការផ្សព្វផ្សាយម្ដងចាការផ្សព្វផ្សាយសូមបន្តបាទអនឡាញសិនបន្តបាទហើយអញ្ចឹងអញ្ចឹងដែលខ្ញុំបាទការផ្សព្វផ្សាយនេះសិតតែមានអត្តលេខក្រសួងត្រឹមត្រូវហើយអសតបរានកូនភ្លោះយើងនៅ license នៅក្នុង license របស់យើងមានតែមួយទេបាទឥឡូវដូចជាមានខាងផលិតផលអីផ្សេងផ្សេងចូលលោកឡំឥឡូវខ្ញុំមកដាក់សំណើទៅក្រសួងសុខាភិបាលហើយបាទបាទបាននេះថាមានគេលួចបន្លំមែនទេលោកគ្រូបាទបាទតែជាអសតើគេថេខ្លួនគេអីខ្លួនគេនៅក្នុងផេត Facebook ក្នុង YouTube ហ៎បាទបាទអញ្ចឹងខ្ញុំបានដាក់ទៅខាងក្រសួងហើយម្សិលមិញណាថ្ងៃទី3ទី3ណាឥឡូវថ្ងៃទី4បាទអញ្ចឹងខ្ញុំបានមិនមែនថាអីថាថាចាំមើលខាងក្រសួងគេដោះស្រាយយ៉ាងណាបាទបាទអញ្ចឹងមិនមែនថាខ្ញុំបាទអសតបរានខ្ញុំបាទទៅបកកែស្អីផ្សេងផ្សេងទេក៏ប៉ុន្តែពួកវាមានអត្តលេខនៅក្នុងក្រសួងដូចជាឈ្មោះមនុស្សអាចឈ្មោះមួយដូចជាលោកអសតបរានខ្មែរដូចជាលោកគ្រូលីបុណ្ឌិតបាទដូចជាលោកបណ្ឌិតមានតែមួយឬមានពីរក៏មិនដឹងដែរបាទបាទអញ្ចឹងនៅក្នុងក្រសួងវាមិនឲ្យមានទេបាទតែលោកអីវ៉ាន់ចាប់ហួយលោកស្កក្របតិចតួចក៏មិនបានដែរបាទអញ្ចឹងមានអសតបរានគឺអសតបរានបាទអត់មានអសតបរានផងផលិតផលផងហើយបោកបញ្ចូលគ្នាទេគឺអត់មានទេបាទអញ្ចឹងខាងក្រសួងគេមិនអនុញ្ញាតឲ្យទេហើយអញ្ចឹងសូមសំណូមពរខ្ញុំបាទសូមសំណូមពរឲ្យសុទ្ធទាំងអស់បាទតែព្យាបាលអ្នកទូលក់ក៏ដោយអ្នកដើរតាមកង់ម៉ូតូក៏ដោយលក់បាទឲ្យតែយើងផ្សំបកែឆ្នាំបកែដូចតែគ្នាទេឲ្យតែអ្នកចេះផ្សំឲ្យពិតប្រកបដើមឈើមួយដើមឲ្យដូចមនុស្សយើងម្នាក់ឲ្យស្គាល់អំពីរូបជាតិនឹងឲ្យច្បាស់លាស់ហើយផ្សំបោកបញ្ចូលគ្នានឹងឲ្យដឹងតែច្បាស់លាស់ខ្ញុំឲ្យដើមឈើមួយដើមត្រូវបាន2 300មុខនោះណាជំងឺណាត្រូវដល់ប៉ុណ្ណឹងណាបាទវាត្រូវអស់តែ3 4រោគជំងឺណាបាទបាទជាខ្លាំងទៀតទឹកនោះងាប់បាត់ហើយបាទអរគុណណាស់លោកគ្រូតែងតែមានឈ្មោះល្បីល្បាញជាយូរឆ្នាំណាស់ទៅហើយដែលធ្វើឲ្យបងប្អូនទូទួលនិជនយើងទូទាំងប្រទេសកម្ពុជាខ្លះអត់ទាន់បានស្គាល់មុខលោកគ្រូទេឮតែតាមវិទ្យុអសតបរាសញ្ញាកូនភ្លោះដែលគាត់ចង់ថ្លែងអំណរគុណលោកគ្រូនេះក៏មិនដឹងនិយាយថ្លែងយ៉ាងណាដែរដោយសារតែគាត់នៅសុខសាយចំការទៅឆ្ងាយពិបាកហើយគាត់មានកូនមានចៅគាត់កំពុងតែមានការសម្បាក់ចិត្តថ្ងៃនេះបងប្អូនយើងបានឃើញមុខលោកគ្រូធំនិងលោកគ្រូតូចផ្ទាល់ហើយបាទឲ្យឃើញច្បាស់ផ្ទាល់តែម្ដងហើយលើដើម្បីថាលោកគ្រូដូចជាមានកូននឹងភ្លោះដែរលោកគ្រូណាបាទជួយរៀបរាប់ឡើងនឹងតិចមកលោកគ្រូបាទឥឡូវកូនក៏ភ្លោះចៅក៏ភ្លោះបាទផ្ទះក៏ភ្លោះផ្ទះក៏ភ្លោះទៀតប្រពន្ធក៏ភ្លោះទៀតបាទភ្លោះហើយបងប្អូននាងចង់កម្លាំងខ្លាំងហើយឥឡូវលោកគ្រូបញ្ចេញអាកម្រើកគុំឲ្យហើយបាទមើលតែបងយើងអត់ទៅមានកម្លាំងបរោះហ្នឹងណាបាទបាទឥឡូវសំសុតសាតឲ្យមកមានកម្លាំងព្រឹសឥឡូវមានឯកសារច្រើនហ่ะបាទហើយគាត់ថាដាក់ទៅសតូភួយរហូតក៏មានជាប់ផ្ទះគ្នាហ្នឹងគាត់មិនដបងគាត់ស្មានថាសាឆ្នាំធម្មតានោះអត់ដឹងថាខ្ញុំដាក់កម្រើកគុំកបីឡើងកកបីត្រុសអីនោះបាទដល់រ៉ែដែកក្បាលដែកអស័យផ្សំស្រាច់ឯនោះដល់ពេលគុំចូលគ្នា30មុខទៅបាទដាក់ទៅមានអីខ្លាំងមែនតើឡើងរហូតណាឥឡូវឮសូរដូចជាមានការសំណូមពរទៅដល់លោកគ្រូផងថាចង់ឲ្យបរិបរោះហ្នឹងគាត់ចង់ឲ្យមានលក្ខណៈអសតលក្ខណៈជាប្រភេទជាស្រាណាជាមួយគ្នាហ្នឹងដើម្បីគាត់ពិសារទៅមានកម្លាំងហើយយើងគិតគូរក្របអស់បានជាចាប់ដើមស្រាណានេះគឺខែ6នេះយើងគឺចេញលក់ឲ្យបងក្នុងខែនេះតែម្ដងណាក្នុងខែហ្នឹងបាទបាទសង្ឃឹមថាបងប្អូនយើងដែលបានឮសូត្រដំណឹងដែលបញ្ហាផ្លូវភេទខ្សោយជាដើមនេះគឺសូមងាកបកជាមួយនៅអសតបរានសញ្ញាកុនភ្លោះហើយជាពិសេសលេខទូរស័ព្ទរបស់លោកគ្រូផ្ទាល់គឺមាននៅលើកញ្ចក់ទូរទស្សន៍នេះផ្ទាល់តែម្ដងបាទដែលធ្វើឲ្យបងប្អូនយើងងាយស្រួលក្នុងការចំណាំជៀសវាងនៅក្នុងការចាញ់បោកជាមួយនឹងជលខលខូចមួយចំនួនដែលមានការខ
lành bằng lòng bạn hơi đời xa thập bề bìa dương có can tài và làm cầu từ một hai lực cứu ở trong bệnh chọc này ta miền bị bệnh ở vây làm nhà từ đó tu tu để chôn dưỡng chi bệnh sát cứ ở trên để chôn để có lo ban prapra chi môi nâng ở sốt ban miền cồn ở chào nước bạn vâng chân khi mà xong chun po ở tu nơi để chôn được ở lục dây lục ta để ban lo và chi ở pi chừng ngư là bỏ ở sốt ban nhà cồn lu có crew đại bậc crew lục côn lục chu ở nơi trong tu tiền thế này đã miền côn theo bà man này khá hay dốc sai bằng pờ sai bay hay từ bàn côn bàn ấy sẽ bài chết đấy nhưng bạn chun po đôi giờ nơi côn và nơi xoài riêng tu tiền mà thế hình dây rùm này để bàn côn bàn ấy đang chun po ấy côn sau cái việc là ôi côn mất rồi chà thôi bàn ra đây bàn ở miền côn mà không mai gì cả mặc từ gì đấy ở miền đấy đó bàn và khởi sự là bàn không lẽ là ai xua từ na có chà tặng ạ và từ côn là xuất bản ra năng bàn chẳng bơ khang po thì âm dương thì âm từ thơ bát từ pi ấy chạm ngày na tận nê chạm tập phi và màn cù của bán này mà rồi cù của bán hà tập cù của bán không cho nam nâng máu á bàn bàn của bán bên chạm bị cài bay vào tập phi hòa quan này ở mờ này hay tăng bà răng tăng ẩm rích tăng ấy na đây cái nơi cái rê nữa ấy cái nhà ta rụp thọt máu đó gầm rê hắn này hay đi về cho và cứ tới đi mà đang say say khá đấy bà ở cùn này trong này là cùn tôi biên biên bị bay bay bằng thay tại tới bạn bài chia trong khối hương sách bà ràng dương nhóm được cụ thông của bạn dây điệp gọp ở hán thì là dương trong trọng hãy còn đã xong xin ông phố bông phố đằng ớ xong nhà phía ấy tích tuổi xong bông công giả lãnh ca nghĩa chiên sổ cục hiệp khuôn ai anh bông bạn tập bản năng tế bạn tập bản năng tế chỉ trong cầu bạn ở cùn nhắc đây sao tập về liên có căn trên chỗ đó thì bình chọc tập hơi ở cùn chấm po ở lục lụa sọt bà ran sinh nhà con phố để bạn anh chơi chỗ luôn là con cam được kỳ dương sinh nhà bên này là nơi kỳ dương sông được kim po lục là liên ở chùa Phật Tiệt Tài sẽ đây sóc đứng sẽ đây chấm ran ở cùn chấm po cả tam đan tu sơn à dương khiêm tập ở cùn sông chấm điệp liền